Nah, basuo baliak kito di Kucindan Minang, masih di Kucindan Minang edisi spesial. Karano mamak kito ko adalah, kalau baso Piaman leadership sagalo pandai sanak, ya. Amih Tanuji mah, perak tasapuah. Tadi kan lah ambo danga lagu tentang pulang ka kampuang. Mudah-mudahan dengan mandanga lagu pulang ka kampuang tadi, pulang basamo urang sadolah. Baiak urang yang marantau di Padang ko ka kampuang surang. Padang ko banyak, Mak, ni ado gamai nan Piaman, kan? Nan kini ko nan ambo tanyo, Mak, dek carito-carito babuko tadi. Ambo ado tadanga lagu Amak dibisiak ni urang sabalah patang. Amak manciptakan lagu tentang pasa pabukoan. Iyo. Tadi iklan, kini ko galeh awak jua lai. Ah, jadilah, cubo galeh pabukoan Mak dulu, Mak. Dah nak, awak danga Mak kito balagu, ko lagu tentang pasa pabukoan. Basi Tanuji, Ameh Tawan Sapuah. Iyo. Dicubo dulu, yo. Dicubo dulu, Mak. Di ambo manyanyi ko ndak ado masalah. Nan persoalan urang mandanga. Urang mandanga. Penting sanang nanti sajo lah kiro-kiro, Mak. Kito danga, Mak. Dari Baso ka Koto Gadang, sampan tapauik di muko-muko. Bulan puaso kini lah datang, kito sambuik jo hati suko. Tasabuik pasa pabukoan, pusako lamo di ranah Minang. Tuo mudo manantikan, rami manjalang di hari patang. Pasa pabukoan di ranah Minang, baragam salero dapek dibali. Pangek ikan jariang jo gulai cancang, gulai kapau nan jo randang pensi. Kolak pisang jo sarabi, onde-onde, cindua dalimo, lopi sipuluik jo lapek.